Halo. Indra ketup. Ya, ya, dah. Padahal dah mana tuh bola, Mas? Tahu iya. Lah, sila mambakau balik. Si gafulitana. Benar-benar ya. Baga tanah, Rale. Apa hari sudah? Hah? Apa? Sambung. Mau lepas sampai, Bos. Oke. Apa rebut sama Milan ni? Lau, na sekali selesai, sekali selesai. Atau terus saya bola tahu. Ripoi tadi. Ya. Lau. Anu, abaka bola. Aba aro rami bali. Indah. Ya, sama. Ah, halo. Bagus. Nomor mana kalau kita ulang? Au. Penonton kecewa. Ya. Baga bola, sai. Coba ayo, coba ayo, coba ayo. Coba, apa kalimat itu? Hei. Luar. Au, au. Luar, luar, luar. Jatuh kona. Lewat. Ah, baga bola. Baga. Ah. Tanpa lawa. Ya. Bagus. Oh, satu tangan itu. Mas. Nah, wasit ale jelas. Takut. Pakai syukur follow. Lewat. Ah, baga bola. Ini Pak Bujita. Hah? Ini kuat. Yuk Ali, Kak. Ali, Ali. Ya. Harus furi. Dosa, mati kau lah. Sudu ke sudu, wai da'ö la kejar. Allah. Penonton. Ele wali rugi, ba börö me tinggal dai be. Kenapa boleh-boleh tendangan dah? Börö me rumah. Resantu. Sekali tu. Ah, ini siapa nih? Lu buat sini mainnya lagi setengah sa ale-ale. Asa, ai, au gedaru kurang santu ini. 6 juta, 3 juta. 9 juta menang. 9 juta menang. Oke, oke, bah. Au. Kita tuh guys, orang gue berhasil lah. Kasih kas, kasih kas. Kasih kas ke mana tuh? Nai. Tekan, tekan bola. Asal masuk. Bagus. Bagus. Rono la'ila bola sampai saya. Nah, mulai. Nomor pertahanan 11.